Nos como Eagle Aruba Resort nos ta bin representa nos hotel y tambe e destino Aruba tur aña den ANATO y si mi por bisa e comparacion di añanan anterior pa e aña djawo, si, como hotel nos a wak un increase hopi grandi den locual ta e mercado Latinoamerica y pesey awe nos ta kinanan pa nos support e mercado. Courtyard by Marriott ta situa na un luga fantastico cu ta Palm Beach. Ta na unda eigenlijk tur hende kier ta pasobra ta hopi accesibel. Nos tin un variedad di logicamente tambe turismo di Merca, pero juist esun di Latin America ta subiendo mas hopi. Di nan, di locual cu nan ta share cu mi, kico nan ta gusta, ta cu e ta hopi accesibel, nan por bay tur e restaurantnan, e luganan di shopping, tur e beachesnan di Palm Beach, eigenlijk walking. Dus esey ta hopi importante pasobra bo no mester echt huur un auto. Importante tambe ta cu nos ta educa nan y bisa nan con nos ta, bo sa, promote e cultura di Aruba, splica nan unda cu tin tur diferente beachnan pa nan bishita, e cultura. Dus, y tambe nos ta ofrece toch un bon rate cu ta inclui desayuno. Dus esey tambe ta algo cu nan ta gusta masha mas. Nos a haya si un incremento considerabel. Nos ta bin di haya mercado di Argentina, ban bisa algo di Colombia, awo nos tin Peru cu a crece hopi, e mesun Argentina, tambe mercadonan nobo mane Ecuador. Tur e ta relaciona cu e conectividad cu nos tin den isla awor aki. Kico ta haci e turista di Latinoamerica otro cu otro turista di otro region? Bon, e turista di Latinoamerica ta un turista cu gusta personalisa, dus e gusta e touch di un y un. Nan ta hendenan cu ta gusta biba y experiencia e isla di un manera hopi alegre y nan ta mas familiar. Dus si bo compare cu otro mercado esey ta distingi nan y esey ta locual Aruba tin pa ofrece y hopi di nos como hoteler tambe tin e servicio ey pa ofrece. Kere e diversificacion ta importante, e educacion pa sigui pabia di kico ta kico ta diferente di Aruba. Ya bin cu otro actividadnan na Aruba tambe cu ta eherce eigenlijk e cultura di Aruba. Dus e ta mas bien bo bisa e quality of the product versus di ban bisa e mass. Y mi ta kere nos ta bayendo den un den un bon direccion. Ainda nos main market ta sigui lo ta sigui Merca, pero nos mester considera cu e economia del mundo ta varia y nos mester diversifica. Nos ta tambe den parti di nos estrategia di hotel y di negoshi di Manco Aruba su estrategia di turismo di busca diversificacion. Semper nos ta welcome e cantidad y calidad di turistanan di Latin America. Kico boso hotel lo mira cu desea di haci otro pa asina aki trece mas turista di region di Latinoamerica? No lo ke hasi otro, mas tanto ta traha den parti di servicio di calidad, di ora nos tin un nos tin un background, nos Hotel Barceló Aruba tin un background di nos ta conoci den Latin America y tambe ta yuda nos hopi di trece mas turista di e regio aki. Hopi contento di locual cu ata di Latam por a haci pa nos, pasobra nos a wak e crecemento di biaha ora cu Latam Airlines a cuminsa bula direct flights for di Peru, unda cu nos a crece hopi cu e turismo di Peru y tambe nos a crece cu e turismo di Argentina cu cual Peru tambe ta un hub. Tambe di biaha di gol nos a cuminsa wak hopi pick up, dus hopi brasileros, nos tambe nos a wak un grupo grandi eigenlijk sowieso di Colombia cu tur e otro vuelonan cu ta bin. Dus tin echt un diversificacion y tin hopi lenguahe cu ta worde papia y un di nan cu ta nobo cu ta echt val op ta Portugues. Dus Mane un show asina aki ta hopi importante y ta importante pa pa bo sa ken ta bo mercado, pa nan sa ken ta bo cara, pa bo por splica nan kico ta diversificacion di kis Aruba entre un Cancun of un Dominican Republic. Esey mi ta kere esey ta nos mision. Eagle Resort ta naturalmente destaca den e mercado di Latinoamerica. Si, nos por ta orguyoso di bisa cu Eagle Aruba Resort ta un di e top resortnan cu ta destacando den e mercado di Latinoamerica. Nos tambe tabata participe si mi no ta hera na Medellin algun tempo pasa. Si, siman pasa nos tabata tin un road show na Medellin, tanto Medellin, Barranquilla cu Cali. Nos a haci manera un road show y bishitando tur e agencianan cu ta e esunnan cu nan ta hibando e mercado pa nos, cu ta hibando e cliente pa Aruba y esakinan ta e top ciudadnan di Colombia cu ta bezig cu tin un trafico mas halto pa Aruba. Y naturalmente boso hotel ta haciendo mas esfuerzo, mas marketing, mi ta imagina den e region tambe. Esaki ta un di nan p'esei ta duro nos bin ki nan apoya tur e ATA, no solamente den e feria aki, den e road show cu ta nato cu ta. Pa mi, the best and the most important cu tur di Latin America. Pero tambe ta den nos esfuerso apoya cu Fantri, apoya tur accion cu ATA ta haci, di promociona pa nos tin un sales team dedica pa varios mercado. Mi tin mi colega aki na aki tambe cu ta representa Colombia y otro mercado, tur actividad trade show apoya Aruba. Por asina, otro, kisas, pa mehora ainda e fluho di turista entre e region y Aruba? Si, mi ta kere pa locual ta Latinoamerica, tin un espacio hopi grandi. Pa locual nos a comprende y nos a topa cu e aña aki, tin espacio pa hopi mas. Anto, mi ta kere y mi ta sigur cu e mercado di Latinoamerica lo crece mucho mas, pa locual ta e aña cu ta bini.